Let's go. Tere! Vabandust, kas teie tahaksite osa võtta ühest sotsiaalsest eksperimendist? Mis ei taha? Aga see võtab kõigest mingi 5 minutit. See on selleks, et me saaksime võrrelda, missugused emotsioonid tekivad inimestel erinevaid laule kuulates. Erinevad inimesed üle Eesti kuulavad samu lugusid ja siis lihtsalt kirjeldavad kaamera ees, et mis emotsioonid neil tekkisid. Igast laulust me palume kuulata ainult mingi pool minutit. 5 muusikat lugu. lihtsalt kuulata? Jah. Muusikat lihtsalt kuulata ja siis kommenteerida, et mis tunded tekkisid neid laule kuulates. No. Need on päris toredad Seda laulud. võin teha vist küll. Esimene lugu on siin. Ja, missuguseid emotsioone see lugu teist tekitas? Hakkasin enda esivanemate peale mõtlema. Sest selline, need trummid on ju ikkagi esimene muusikainstrument, nagu, mis vist enam loodi ja siis sellel ajal kuidagi see päris rahva muusika nagu tekitas sellise nagu esivanemate huvi nagu sellist. Aga kas see oli... Emotsionaalselt võib-olla siis... See on väga raske küsimus, mis emotsiooni see tekitas. Sellist põnevust ja mis emotsioon on põnevus? Ei ole olemas sellist emotsiooni. Põnevust? Põnevust nagu pinget? No head pinget nagu, et selline uudisimu põnevus nagu tekkis. Okei. Rõõm, kurbus, viha? Pigem ikkagi rõõm, sest ta oli väga positiivse nuudugu lugu, see hei ja värgid nagu. See on siuke nagu minu arust on see nagu mingi meenutab ajaloolist hetke või midagi või mingi hõimude koosolemist ja tantsimist ja laulmist ja mingi lõkke ääres olemist. Nagu musikaalsed eestlased jaanitule. Ja ka emotsioonid. On siukest jõudu, ma ei tea, et siuke positiivne. Väga positiivne, loodus, ürgsus, tugev, tore. Ma ei hakka pikemalt kommenteerima, kui ma võiksin. Mis te muidu ütleksite? Kas on midagi olulist ütlemata? Ma vaatasin täna hommikul seda videot, kuidas seal Tallinnas võeti seda hõberemmelgat maha ja seal mängiti ka samasugust muusikat. Laivis. Järgmine lugu näiteks? No, kuulame järgmist. No nii. Seda lugu ma tean. No nii, Kimalase lend. Jah, see on üks minu lemmik klassikalisi lugusid. Ja see on ääretult positiivne, hoogne, tore lugu. Jah. Ja selline väga energiat paku. Selle muusikaga tuleb mul meelde muusikakool. Kui muusika kuulamist seda lasti ja siis kirjutasime sinna kommentaariks, et see on närviline muusika ja seda see mulle meenutab. Nagu Tommy ja Jerry multikas. No nii. Mis tundeid tekitas see lugu? Sellist soovi kas kedagi taga ajada või põgeneda. Ma ei saanud täpselt aru, kummas rollis ma olen nagu selles loos. Nagu mingi oht või? Nagu ohtu ei ole, aga kas see võib nagu mänguline olla samamoodi nagu, et lõbus, aga pigem selline, et mingisugune chase nagu käiks, nagu, et taga ajamine või midagi. Jah. Näiteks järgmine lugu? Nii, kuulame. There is a reason.
mis tundeid tekitas see lugu? taas väga selline nagu powerit andev lugu. Ülimalt nagu selline energiast pakatav, vaheldust pakkuv ja väga positiivne. Aga pigem mingi kurb või rõõmus või üllatus või... Kindlasti rõõmus. Väga meeldib muusika. Miks? Kõige valutam. See on ka siuke, minu meelest siuke jõuline muusika, et annab siukest energiat või oleneb, et ise tegelikult igapäevaselt ei kuulaks seda, aga nüüd, kui ta tuleb, siis on siuke võimas. Mingisugune võimekus tekkis nagu tahaks nagu kuidagi ülistatud olekus kuskil seista. Nagu oleks kuskil poodiumi peal ja siis käib mingisugune väga võimsad tunded, mida ei oskagi väga emotsioonidesse panna. Aga kui peaks emotsioonidesse panema? Siis pigem selline rahulolu, aga samas selline ärevus tekkis juba sellest, et nagu kuidagi oleks nagu kõrgemale positsioonile pandud nagu või kuidagi selline nagu... This was a triumph. I'm making a note here, huge success. It's hard to overstate my satisfaction. Aperture science. We do what we must because we can. No senimaani selline võib-olla kõige vähem positiivne, kindlasti mitte negatiivne. Kindlasti ikkagi positiivsele küljele jääb lugu, aga võib-olla selline nagu väikese sellise melanhoolsuse noodikesega rõõmus lugu. Pärast võib-olla kurbust selline positiivne lugu või midagi taolist. Mingi ninnu-nännu muusika. For the good of all of us, except the ones who are dead. After sometimes you just keep on trying till you run out of ink. And the science gets done and you make a neat fun for the people who are still alive. Emotsioonidest tulevadki need, mida ebameeldivus tekitab, mulle ei meeldi see album. Nüüd, kus sa seda muusikat nagu kuulad, et peol ei kuula ja üksi kodus kaistega kuulad. See oli hästi ilusad helid olid seal. See emotsiooni tahate ilmselt teada, nagu ma aru sain. Yeah. Tekitas selliseid ilusaid positiivseid emotsioone, võib-olla isegi võib öelda nagu mingil määral selliseid armastavaid, tunnetuslikke hetki. Selline õrnalt hinge puudutav ja õrnushetked tekkisid. Nii, siis mis tundeid siis sinust tekitas? See oli väga armas. Kuna laulu hääl on imeline, ingellik. Mulle täitsa meeldis see. Aga mis tundeid sinust tekitas? Mis emotsioonid sind valdasid? Sa tundsid, et sa tahaksid tantsida või nutta või karjuda või... Ma pigem naeraksin, lihtsalt naeraksin selle laulu saantel. Ja natuke liigutasin keha ja kuult teabetusse. Ja mis action seal toimus, kas sa kujutasid ette midagi, kas mingis tegevused ennast? Nagu lasteaialaps oleks. Nagu säraksin ja natuke liigutaksin ja... Villem Kapp, Põhjarannik. Paneme käima. Heli on maas. Jälle, see tekitab minust väga positiivsed emotsioone. Ma arvan, et võib-olla ta on nagu sellise ka kerge, sellise negatiivse varjundiga lugu, aga minust tekitab väga positiivsed emotsioone. Selline jälle taaskord väga energiline lugu ja energiat andev ja võib-olla natukene selline sõjakas.
väga hea. ma oleks juba nagu midagi ära saavutanud või midagi nagu jah, mingi selline saavutustunne nagu, et oleks nagu juba nagu saanud mingi asja kätte nagu mingi eesmärgi täitnud või midagi sellist. Ei, pigem ikkagi hea, selline enesekindlus tõusis ja tuli sealt suur rõõm. Selle muusikaga tuleb siuke mingi kuninglikkus või mingi kuninglik õukond silme ette ja siuke suursugusus ja jõulisus. Nagu pähklipure ja paljud. Siis mis tundeid see tekitas teis? Väga suurejooneline. Mida sa tundsid, et sa teha tahaksid selle laulusaatel? Või mida sa teeksid selle laulusaatel? Mida sa kujutad umbes nagu muusikavideos, mis action seal toimuks? Sõidaks paadiga. Mis sa sõidaks paadiga? Soome. Okei. Aitäh! Aga palun.